Maurusnya minkum tsawabun katsirun wa fadlun kabir. Jadi Allah Ta'ala maulahakan bini supaya kita bapahala. Allah maulahakan anak supaya bapahala. Jalannya bapahala, sabar. Lamunnya kita kada sabar, luput. Aturannya pahala sakalinya. Nang sebaliknya, sabar nang ini kan, maka kada tahu sabar itu kecuali diuji dulu. Ujiannya itu tu pang bisi nih. Malum urang akalnya kurang, ibadah kurang. Si anak ini pang jangan ibadah, akalnya belum ada. Ah, kan anak belum baapa. Macam-macam inya. وقد قال عليه الصلاة والسلام: دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك، أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك. 1 dinar engkau berikan akan dia untuk sabilillah. Ada lagi 1 dinar engkau berikan akan dia untuk memerdekakan seorang abid. 1 dinar engkau memberi kepada orang miskin. 1 dinar engkau berikan kepada kulawarga. 1 dinar akan bini minta, kepada bini. Nang paling ganal pahalanya, yaitu nang kita bariakan lawan anak bini kita itu. Nah, jadi di sini pahala jua. Ya, kada bisi bini, kada bisi anak, lain aja nunjuk duit tadi, pahalanya kurang. Ada bisi bini, ada anak, dibariakan ke bini, ini gonol pahalanya. Jadi Tuhan handak maulahkan pahala, nang jadi diulahkan bini, diulahkan anak supaya berpahala. Jalannya sabuting aja, kuncinya sabar. وقال صلى الله عليه وسلم: ما أطعمت نفسك فهو لك صدقة، وما أطعمت ولدك فهو لك صدقة، وما أطعمت زوجتك فهو لك صدقة، وما أطعمت خادمك فهو لك صدقة. Nang ikam makan gasan ikam jua kah, sedekah ngarannya. Hanyar kita mendangar. Kita nih makan nasi, asalnya berusaha olehan, lalu kita makan bakas olehan kita, itu sedekah jua, menyedekahi awak jua. Iya, siapa jadi gancang kita makan tu lah. Membanyaki sedekah ke awak sorang jua tu lah. ما أطعمت نفسك itu فهو لك صدقة. Artinya Tuhan nang membari, ya kalo, imbah kita keluar dari parut uma bawa napa ada? Hanya ada bawa nasi pang, nah, dasar Tuhan nang membari. Nang kita makan itu sedekah Tuhan, tapi pahalanya pulang sama lawan kita pulang bersedekah. Mun sedekah Tuhan nyata aja, sama lawan kita pulang menyedekahi awak kita jua. Sedangkan sedekah itu amalan apa? Sugih. Sedekah itu amalan sugih. Sedekah itu menutup marahnya Allah. Kalau kita bersedekah, Allah kada marah lawan kita. Allah kada marah. Dan sugih pulang. ويربي الصدقات. Quran tuh, kalau handak sugih, bersedekah. Dan bersedekah sugih. Artinya dibari Tuhan, sisanya itu nang dibari Tuhan. Tapi ikhlas jua pang. Nang kada ikhlas tuh salah sendiri. Kalau amalan habis lalu duit, ada. Nang supaya habis lalu bisi duit, kada bisi duit lagi. Bangkrut lalu ada. Napa ya, sekira bangkrut, bangkrut di maka amalannya itu يمحق الله الربا. Riba itu, riba itu nang menghabisakan keseluruhan nang sudah. Selalu. Tapi يمحق bisa situ sini, bisa kena. Ini fi'il mudhari. Bisa wayah ini, bisa kena pahabisannya bangkrut pahabisannya dah. Lantaran riba tadi ada. Nah, jadi Tuhan itu menuduhkan kita jalan supaya kita itu jangan sampai habis lalu. Jauhilah riba, gawilah sedekah. Nya tujuannya urang riba tu handak napa urang? Handak menambahi jua sikap lagi. Nah, lamun handak batambah jua, turut Tuhan. Sebab Tuhan nang mengurus tambahan, yaitu as-sadaqah tadi. Nah, ini. Jadi kita ini menafkahi diri kita, menyedekahi diri kita jua. Nah, hanyar kena pulang membari lawan siapa? Anak pulang, ya kalo. Hanyar pulang membari lawan bini pulang. Hanyar membari lawan apa? Sesuruhan di rumah, pembantu. Itu sedekah aja sebenarnya itu. وقال عليه الصلاة والسلام: إذا مات ابن آدم انقطع عمله. Apabila manusia mati, kada kawa amal lagi, ya kan? Hah? Amalnya, انقطع عمله, amalnya kalau nang putus, manfaatnya apa? Tetap, tetaplah, tetaplah. Nah, jadi nang amal itu berataan aja, ittifaq aja, amal itu putus, manfaat amalnya itu kada putus. Hadisnya mengatakan amal aja, kada terlihat manfaatnya kada. Nah, jadi manfaatnya itu ya nang jadi orang nang betahlil itu ini kada manfaatnya gitu, orang situ aja. Bahkan gantungan urang tuha. Iya, cukup alat memaham. Nang ngaran Ahlus Sunnah wal Jamaah itu urang tuha, tahu kah? Cuma di akhir zaman kita nang anum mencaci maki nang tuha, itu sudah dipadahkan jua tandanya kiamat kena urang anum menyalahakan urang tuha. Itu tanda kiamat tuh. Hanya pendapat nang berbeda, menyalahkan pendapat nang tuha. Maka dulu itu tanda kiamat tuh. إلا من ثلاث. Nah, ini dasar amalnya bujur ini dia. صدقة جارية, amalnya bujur kalo. Beulah sumur misalnya. Gasan umum. Ya kalo, mati nang beulah sumur. Apa ada lah. Menanam mangga, siapa aja boleh juluk. Mati nang menanam, terus aja ada nang jatuh itu. Hah? Ya kalo, beulah langgar. Ya kan? Napa aja barang aja beulah langgar itu tihangnya lah. Apalagi tanahnya. Lamun tanahnya kecuali kiamat maka hancur. Jadi urang bahari balalanjaan bawakaf tanah. Gasan langgar kah, sekolahan kah, rumah anak yatim kah. Sebab tanahnya ni kuat. Lamun kita menukar misalnya atapnya aja, berapa tahun aja, 20 tahun hancur atap, nah, habis. Dirinya itu kan habis tuh. Lalu tanah, tapi wayahini atapnya pulang dihantamnya genteng, nah, dia tanah jua tuh lah. Jadi kuat jua. Kuat jua. Berapa puluh tahun, kada sing hancur lah jariahnya itu. Baamal jariah, ya meh. Ya, atau Quran nukar 20 biji, andak di masjid sebiji-sebiji 20 jadinya. Ya kalo, kecuali hancurnya. Jariah jua meh, amal jariah. Beulah sumur atau beulah jalanan. Nah, misalnya di Sekumpul di mana lah, ada jalanan di hadapan rumah 2 meter aja, maka parlu ini jual motor. Pada-padanya nang ampun tanah di hadapan itu bersedekah 2 meter sorang, jadi 2 meter dengan 4 tambah 2, 6. Kalau berselisihan mobil, kada gampang jalanan kita sedekah jalanan, gasan jalanan tuh. Sedekah atau semeter jua. Semeter bariakan, nang nukari siapa? Nang bajalan tu jua. Siapa bajalan ikut nukar. Atawa aspal, nah, kita kuliah aspal. Supaya jangan sampai urang babuat di motor, bajalan di setrap situ, nang kaya urang nang baapa jar, baapa, bajoget. Ini pasti rancak lah. Nah, sedekah jariah itu kan. Sedekah jariah kada gampang. أو علم ينتفع به. Nah, ini. Atau ilmu nang diambil urang manfaat dengan dia. Ya kan? Nah, ilmu. Barang aja sabigi huruf gini. Sabigi huruf aja misalnya Fatihah kah. Ada urang tasalah nyambat alif, ingga ain, ain. Alhamdulillah itu ingga membaca ain. Lalu ada nang membujurakan alif jua. Sabigi huruf ni pun sudah. Kalau urang ambil manfaat, bujur bacaan urang tu jadinya bujur, kada gampang itu. Itu dalam kubur ngetek, sidin nang tadi nang malajari itu ngetek aja ente. Hah? Hah? Ya kan? Apalagi Habib Ali mengarang kitab Maulid, berapa urang membaca? Di mana-mana urang baca. Apalagi Bang Said Amin mengarang kasidahnya, dibaca. Berapa urang baca kasidahnya itu? Apalagi Habib Abdullah Haddad. Kitab-kitabnya pulang dibaca urang. Ratib Haddadnya apa ini? Habib Umar Attas gurunya pulang. Maginnya Habib Umar Attas kan gurunya di Haddad. Jadi urang bahari itu bapikir supaya saurang imbah mati itu pansiunannya itu luar biasa. Mencari pansiunan sesudah mati luar biasa. Baulah sekolahan di kampung, apalagi mana sekolahannya diulah, usahanya, gurunya dicariakannya, diongkosi pulang gurunya, apalagi muridnya itu pulang, artinya sabulan kah sakali ditukarakan pulang napa kena, gulaan kah, susu kah, apalagi kena diulahakan baju kah pulang. Si muridnya itu, apalagi muridnya itu yatim pulang. Itu ngarannya urang sugih nang pas, nang kana menggunakan harta. Sunyi ja, mahogor sekolahan sabuah. Lawan guru-gurunya, nyesal manja gurunya. Ah, nah, diongkosi oleh nang maulah sekolahan tadi jua, itu jua maongkosi nang gurunya pulang. Sampai ka muridnya pulang diongkosinya, yatim pulang nang ini, mati kena nang ini, nah, ngecek aja di kubur lagi, nah. Padahal urangnya jadi maajar kada apa kada, tapi sugih. Nah, kaya ini nih, nang ngecek aja si sugih itu di kubur, nah. Sampat menggunakan duit tadi. Nah. Atau misalnya duit kumpul-kumpulakan, tukarakan perumahan. Bahuma aja. Bak mati kena. Napa kata perumahan tu, Kak? Siapa punya? Waris tadi. Waris tadi mengetek. Gitu lah. Sunyi aja. Lamun nang tuha-tuha di riwayat nang kita baca, riwayat hidupnya manakibnya itu bilang, mulai Rasulullah dulu, mulai Rasulullah dulu riwayatnya, sidin kawin lawan Siti Khadijah. Kawin itu sidin sudah baduit jua. Sidin kawin itu sudah baduit jua. Pertama duit sidin olehan main bilupah mangharagakan kambing urang. Nang kadua, anu, upahan, anu, ujungan Siti Khadijah, ngempetnya. Ya lah. Nang katiga, Siti Khadijah pulang mambariakan sanyaan harta lawan Rasulullah. Lalu dibawa pindah ka Madinah, ya lah. Ya lah. Lalu Rasulullah nang manukari tanah nang di sekitar Masjid Nabawi nika. Tanah tu asalnya ampunnya anak yatim. Ditukari sidin, salarang-larangnya manukari, tahu nang ampunnya yatim pang. Nika, duit nang di tangan sidin tadi, nika, lalu diumumakan barita basi. Nah, ini, nah. Nang sini ka sini masjid, sumbahyang mana dah. Ya, nang sampat sumbahyang kada hujan, nang sampat dahi Rasulullah hibak lawan apa? Lawan pasir itu, balum ada bangunan lagi. Tambah pulang sana, ada pulang urang Yahudi. Banyak di sini apa? Tanah di situ. Nabi Muhammad tukari. Tukari terus nih. Jadi urang Islam bertambah banyak di tanah di apa, di Madinah. Lalu sahabat Nabi umpatan jua, Ansarnya, Muhajirnya, umpat jua nukar tanah jua. Sehingga Yahudi kada bisi tanah lagi di Madinah, balik ke Khaybar. Khaybar. Turun apa? Ayat kita perangi. Ya kan? Imbah itu turun perangi, lalu si anu tadi bukah meninggalkan Khaybar, dimiliki pulang oleh siapa? Islam. Lalu menggiring pulang nang lain sampai ke Palestina, kada bisi lagi nya Yahudi itu bisi, kada bisi tanah. Itu semuanya ada nang dijualnya, ada nang apa? Bakas perang tadinya kada bisi lagi. Nah, cuma bahari kada bersurat-suratan rupanya. Jadi ya nang ini hendak diambilnya Palestina nah. Ujar habar. Mengurus nang kaya itu, asal mengurus parut nang ini gini, kada kawa mengurus parut ini, kada kawa, apalagi mengurus sampai ke situ. Jadi percuma memender-mender, nang saurang kada kawa mengurus jua. Baik baca Quran tuntung, atau badiam tafakur tuntung. Baik baca Quran atau badiam tafakur tuntung. Hah? Nu siapnya? Ya kan? Nah, itu ya. Kawahdaka ijtahid. Ujar dalam Alfiyah, kawahdaka ijtahid, ijtahid munfaridan. Itu aja sudah. Ini nah, lamunnya ada jua sedekah jariah, alhamdulillah. Lamun ada jua ilmu sudah nang ibarat aja asalnya orang menyambat ain terbalik bagus jadi napa alif, atau asalnya orang menyambat misalnya napa artinya shod tersambat napa sin besar kawa mashodakan, atau artinya napa anu sin besar semuanya sin besar aja sin besar terus. Nah, saudara-saudara pisang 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 apa lalu kawa, nah ini ta, nah ini sin kecil, nah ini sin besar, nah ini shod. Kawa pas orang model Haji Nasrun Tahir, nah, model kaya Haji Muhammad Aini Kandangan, membujurakan makharijul huruf orang berapa-berapa banyak orang nang bagus-bagus bacaan sidin anunya mengusahakannya ilmin yuntafa'u bihi. Hah? Apalagi sifat mengenal Allah Ta'ala. Ilmu mengenal Tuhan nang paling hebat dari ilmu, nang paling nomor satu dari ilmu makrifat. Karena ilmu itu nomor satu duanya menggiring ta'alluqnya. Ke mana tujunya, ke situ nilainya. Lamun ilmu tauhid tujunya kepada Allah, apa ada yang lebih mulia dari Allah? Jawabnya kada ada. Jadi ilmu mengenal Allah paling mulia dari ilmu. Cuma jangan lupa, ilmu apapun nang manfaat-manfaat ini terbaginya ada nang 72 nang sasat manyasatakan. Waspadalah kita. Waspada. Waspada kita, waspada. Hati-hati kalau pina taumpat nang 72 nang sasat manyasatakan nang bid'ah nitu, hati-hati. Nah, ini. Lamun sudah bisi ilmu kita, alhamdulillah, nang kada bid'ah jua, ahli sunnah jua, nah itu bisi wiridan amalan-amalan, ya kah? Nang ahli sunnah jua kada bid'ah jua. Napa pang lagi? Napa lagi? Ilmunya ahli sunnah, wiridnya ahli sunnah, kada bid'ah, napa lagi? Napa lagi? Nang kita itu jaga banar, waspada, hati-hati, jangan sampai tergolong nang 72 nang bid'ah-bid'ah nitu. Baik ilmu makrifat, baik pun artinya fikih, baik pun tasawuf, baik pun amalan-amalan. Nah, amalan-amalan tuh, wiritan-wiritan, lampahan-lampahan, iya aja kah? Jangan sampai nang termasuk bid'ah dalalah itu tadi. Jadi kita mencari ilmu atau amalan tadi nang ahli sunnah, walau banyak. Ini disensor dulu. Nah, sedekah jariah, ilmu. Nang ketiga, nah ini nang berhubungan lawan kita baca. Au waladin sholihin, artinya mukminin. Sholihin maknanya mukminin. Au waladin sholihin artinya mukminin. Yad'u lahu, ini kada menjadi kait. Nang yad'u ini kada jadi kait. Atau bisi anak nang baiman mintu aja. Walau inya kada mendoakan lawan kita, itu sudah kita mengetek aja di kubur. Anak ni sikung ada bisi nang baiman. Kada kafir artinya, karena iman tu kalawan ini apa? Kafir. Ada bisi anak nang baiman, iya dah. Biar inya kada mendoakan, sebab yad'u ini bukan artinya apa? Bukan kait. Laisa biqaidin. Nang yad'u ini laisa biqaidin. Nah, asal baiman aja nya. Nah, lalu dibari Tuhan dua anak nang baiman, ngetek aja si abahnya. Apalagi ketiganya dibari duit, anak dibari, ilmu nang manfaat dibari, anu sedekah ada jua, sempat jua sedekah jua, ketiganya mas sekali ada. Napa lagi mun kada bersyukur jua? Cuma kita ni aja kada ingat jua, nang Tuhan membari aku tiga buting nah. Ilmu nang manfaat ada, sedekah jariah ada, anak ada nang baiman. Kada ingat, lalu pusang hidup. Nya urang pusang tu lupa lawan nikmat. Itu aja, apabila nya kada ingat di nikmat, seharian kada ingat di nikmat, pusang aja seharian tak. Amunnya ingat lawan nikmat, ketawa aja. Cuma si nafsu ini lawan si hantu, lawan sebuting lagi apa ya? Si bunga. Nang tiga ini nang menutupi. Kadang-kadang kita seharian tu kada ingat di nikmat lalu-lalu, jadi pusang aja seharian. Kompak nih, nafsu, hantu, bunglo. Ini kompak nih. Lah kada seharian kada ingat nikmat, lalu pusang aja seharian. Makanya ingat nikmat aja. Nang diingatakan parut sakit, nang diingatakan kepala sakit. Nah, itu nang diingatakan. Nang diingatakan kada sing guringan, nang diingatakan makan kada kawa. Nitu nang diingatakan, kada ingat lagi lawan nang lainnya, nikmat Tuhan, nikmat Tuhan, nikmat Tuhan. Lalu pusang inya. Maka munnya pusang itu sudah diugarnya. Jadi hantu, hantu tu inya sampai pusang tu kan, punya pusang, iya. Apabila pusang dapatnya sudah maugar. Artinya maugar tu kan KO kah. Hanya sudah dikalahakannya, sudah dikalahakannya, maka pina kah. Pina sama sekali, mun dapatnya pusang tu inya sudah. Wala tajidu aktsarahum syakirin. Nah, ini pina nah. Apabila kada syukur, artinya kada gembira, dapatnya hantu. Jadi hantu itu kawa mengalahkan kita apabila kita pusang. Bilanya pusang dapatnya, wala tajidu aktsarahum syakirin. Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim, min khalfihim, wa an aimanihim, wa an syama'ilihim, wala tajidu aktsarahum syakirin. Artinya pantangan jangan pusang. Supaya jangan pusang, ingatakan nikmat. Cuma rajin kada ingat nikmatnya nih. Kadang-kadang talu kali sudah tulak haji kada ingat. Jakanya ingat, senang hatinya, kada ingat. Kada ingat. Kadang-kadang kada ingat nang seorang ini apa? Manusia, ini maunjun tu nah, maunjun. Atau mencari burung, kada ingat nang seorang ini bukan iwak. Jakanya ingat orang ini manusia, bukan iwak, imong kada. Kita mencari bandingan ini supaya ingat lawan Allahnya nang membari kita ini bukannya iwak, bukannya burung. Tapi kada ingat jua, lalu kada ada syukur ya. Wala tajidu aktsarahum syakirin. Apalagi sudah dibari Tuhan makrifat, makrifatnya sudah dibari, nangapa lah bapusang-pusang lagi nangapa? Tapi kada ingat, maka jar pabilanya kada ingat, dicabut kada nikmat kada. Banyak dicabut, kesenangannya ada lagi. Nah iya. Habisan. Nah, lalu guru, di dalam kitab karangan Ibnu Jamaah lah, itu isinya adalah adab seorang murid terhadap guru, ya kan? Nah, dari adab terhadap guru, guru terhadap muridnya. Nah, ada kira-kira tak anu sejari labih tu nah kandalnya cetakan nang bahari kan. Karangan Ibnu Jamaah. Di situ disebutakan hadis ini nah. Ujar sidin, kanapa jadi ilmin yuntafa'u bihi diandak di tangah-tangah? Bukan sadaqatun jariyah pertama. Ilmin yuntafa'u bihi pertengahan. Waladun salihin kehabisan, kanapa jadi diandak di tangah? Diambil sidin hadis dulu. Lah, khairul umur awsatuha. Nang paling bagus pertengah. Nah, jadi ujar sidin, kalu urang dibari Tuhan ilmu, lah, lalu diajarakannya barang sebigi, sebigi barang, ya, apalagi sebuku kitab. Ada kalu bisi muridnya kah? Nah, itu. Nah, nang dua ini sadaqah lawan waladin ini dapatnya. Dapatnya keduanya. Siapa? Nah, akan apa jadi dapat? Apabila urang alim malajarakan ilmunya, inya malajarakan itu sudah bersedekah. Nang kulalau, kulalau mereka itu sedekah ternyata. Sudah sedekah jariah dapatnya. Nah, muridnya itu ya anak lah inya. Urang kampung ini nyambat napa? Anak napa jar? Anak murid. Murid itu ya anak, murid itu juriat. Murid itu ya juriatnya sudah. Tapi juriatnya juriat sabab, bukan juriat nasab. Jadi termasuk alhaqna bihim dzurriyyatahum jua, artinya sawadah jua dalam surga. Itu kan. Nah, jadi apabila urang menuntut ilmu, dapat, lalu diamalakannya, dilajarakannya ke lain. Sanyaan muridnya itu anaknya, ya waladin salihin sudah dapatnya. Inya malajarakan itu, kulalau, kulalau, itu sadaqah jariah ngarannya. Ketiganya dapat sama sekali, asal nang di tangahnya dulu, ilmin yuntafa'u bihi diambil dulu. Ujar di dalam kitab Ibnu Jamaah, urang tuha banar kita. Ibnu Jamaah itu tuh golongan bahari banar kita. Bahari sampat mengaji itu kitab tu membaca lawan Abah Anang Sarani. Kitabnya kita jua. Di mana kali ini andakannya kan? Kada bisi, kada bisi jua kitabnya itu. Asa jari labih kena. Waladin salihin yad'u lahu. Nah, lalu misalnya nang hadir-hadir ini nah, sadaqah jariyah, misalnya baulah sekolahan kah, baulah sumur umum kah, atau tanaman kah, atau nukar-nukar banda nang kuat segala untuk muslimin tadi kah, atau baulah jalanan kah, ada sadaqah jariyah. Itu ada pula melajari misalnya bini kah, melajari anak kah, Fatihah kah dilajarakan, Qul huwallah kah dilajarakan, ya kah? Nah, ya kah? Nang pakaian sorong jua kah dilajarakan ka urang pulang. Nah, ada ngarannya ilmu manfaat sudah. Nah, lalu pulang anak ada jua bisa beiman jua anaknya, kada kafir tuh. Anaknya napa? Urang nang beiman jua, kada kafir tuh. Nah, nangapa lagi? Artinya mun handak nang bagambira kepada Allahnya, nah, napa lagi? Apalagi tambahan nang lain pulang pada ini. Nikmat Tuhan pulang, makrifat dibari. Apalagi nang hijabnya sudah hilang. Artinya hijab tahilang sudah. Hijab tahilang sudah. Sudah tambus, penjanak-penjanak hatinya tambus sudah. Kada ada hijab lagi. Nang kaya apa? Kanapa jadi gara-gara misalnya nang napa kata ada? Sedih ja pulang, kanapa pulang jadi sedih? Qala sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimin yamutu lahu salasatun min walad lam yablughul hinta illa adkhalahu jannah bi fadli rahmati iyyahum." Nabi Muhammad melajari khusus bebinian setiap hari Kamis. Lalu di dalam pengajian itu ujar Rasulullah, apabila orang Islam mati anaknya tiga ikung baluman balig, maka abahnya itu masuk surga. Rahmat Tuhan. Nah, jadi jatuhnya teh Tuhan tuh sayang lawan urang nang bisi anak tiga ikung mati balum balig. Sayang Tuhan lawan abahnya, umanya, dimasukkan Tuhan ke surga balasannya. Nah, anaknya kan nyata aja urang balum balig ke surga sudah, urang kada badosa napa-napa. Bersih. Wa fi riwayatin faqalat imra'atun, ada bini-bini nah maangkat tangan. Inya waktu ini pengajian pang, pengajian bini-binian hari Kamis khusus. Mendangar tiga ikung, nang bisi anak tiga imung kada. Ada nang bini-bini mendangar bisi anak dua aja mati. Lagi halus ngangkat tangan mun dua pang aja. Jaka bahasa Banjar pang, jaka bahasa Banjar pang. Mun dua pang, kalu ai kena dipadahakan urang Banjar aja bahasanya. Wa sanani, wa qala, tapi Nabi Muhammad kada mau menjawab langsung, berdiam dulu, menunggu wahyu. Oleh sebab itu fa, bukan wa. Jakanya wa langsung. Ini fa. Nah, Nabi Muhammad wa ma yantiqu anil hawa. Lalu ujar Nabi, nah, awitsnani, dua sama aja. Nah, itu. Dua sama aja. Ada riwayat lain lagi, lain kali ini ya, nang marasa sikung aja bisi anak, nang mati, mangkat tangan, lamun sikung aja pang, badiam pulang lagi, sikung mintu jua, nah iya. Nah itu, apalagi ada nang laporan lawan kita, ulun anam sudah aja bisi anak, banyak keluar mati, keluar mati, keluar mati, anam sudah aja. Nah, apalagi ngetek aja abahnya umanya nita. Nah, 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 nah. Lah gampang sikung kalau anam, tapi jangan berdoa mudahan mati, jangan. Kada boleh. Musti mudahan panjang umur jua berdoa anak, ya Allah, mudahan panjang umurnya anak. Sampai anak tu bacucu pulang, kan, babuyut pulang anak. Entah, kada gampang, kaya Datu Kalampayan 105. Ya kah? 105. Mana alim, mana panjang umur, mana wali, ya kah? Mengeramat. Inggih ya Allah, Datu Kalampayan 105 umur. Cukup banar sabar ini, Pak. Ini orang di dunia ini sabar aja senjatanya. Sebab dunia ini darul balwa, Bang. Sarangnya bala. Dunia ini sarangnya bala. Jadi panangkalnya sabar aja. Nah, sabar aja. Wa tawasau bil haqqi, wa tawasau bis sabri. Napa lagi jar? Ruwiya anhu alaihi salatu wassalam annahu qala, "La an uqaddima siqtan ahabbu ilayya min an akhlufa 50 farisan fi sabilillah." Aku badahulu anakku mati lagi halus, lebih aku cintai daripada aku meninggal anak 50 nang ahli berperang memakai kuda. Wa warada annal atfala yu'tauna aniyatan fiha min syarabil jannah fayasquna aba'ahum fi mauqibil qiyamah. Wa bin nas minal karbi wal atash ma la ya'lamu illallah. Bahwa anak-anak nang mati sebelum balig diberikan mereka itu masing-masing satu wadah banyu nang isinya minuman surga. Minuman surga itu warnanya semacam, rasanya seluruh rasa. Ya. Ya, kita nih dengar kisah aja balum tahu lagi. Nah, sedangkan nang di sini aja punya nang napa aja, minuman napa gitu. Nang sirup-sirup napa-napa kah? Sudah kita kata lagi ya. Taliur melihat orang minum, seorang melihat, apalagi lagi surga ini yang maka limbahnya mati, inya mati lah beriman nih, matinya beriman, rohnya itu langsung masukkan ke surga, dibuat di teleh burung hijau. Ya kan, keliling-keliling di surga. Awaknya tetap di tanah nang asal diulah. Amun ada keperluan, misalnya orang jarah, untuk menjawab salam turun diizinkan. Nah, itu. Nah, apalagi nang urang gonol nang datang ngejarah, atau lagi ya, masuk ke awaknya, bisa bakaluar, jangan bagantar kuburan kok. Bagantar kuburan nang dijarahnya bagantar, nang datang ni gonol urangnya. Habib Saleh Tanggur, ziarah ka Maulana Sunan Syarif Hidayatullah Cirebon. Masuk di bujur nang halatan anu tu, pagar. Banyak masuk tu Maulana Sunan Syarif Hidayatullah Cirebon manarik Habib Saleh, tarik sampai inggan sini termasuk dalam tanah. Ujar Habib Saleh, inya ini anu banar, anu banar, jangan dandaman banar, dandaman dihangus sampai situ. Saleh Tanggur. Orang besar nang datang. Ini kisahnya kada gampangan di padang mahsyar nitu. Urang nang bisi anak mati lagi halus. Anaknya itu dibari kena wadah banyu di tangannya. Nah, wadah banyu, banyunya itu banyu nang diminum urang di surga. Diambilakan warna samacam, tapi rasanya macam-macam rasa. Nah, nang dibarinya umanya lawan abahnya rahatan di padang mahsyar, jadi kada kahausan. Kada kalaparan. Nah, kawa aja inya mencari itu ya. Mencari abahnya umanya tu kawa aja inya. Inya Tuhan nang maatur. Ada manusia-manusia mendapat kasusahan, kahausan nang Tuhan aja tahunya. Artinya luar biasa. Ini wajib kita percaya ini, kada boleh ragu-ragu. Nang kaya apa sakitnya lah. Tapi urang nang bisi anak, anaknya mati baluman balig, kada batahaan kahausan kalaparan pada anaknya ini. Tapi ujiannya berat jua kalu guru. Anak mati balum balig nita. Apalagi nang sudah bisa nang makop bola. Umur 7 tahun bisa makop bola terus nah. Mati. Wah, salah jua nang bisa kan. Bisa nang iya nang bisa nang ambil karis kalau aja kaya julak. Iya Allah Ta'ala, kenapa anak ini mati turun nyawanya? Kalahi kita, oh, arwah julak bakisah, arwah julak bakisah. Rahatan nang sudah ditimbang-timbang itu sudah nang bujang, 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 bujang sudah. Ya, tapi balum balig lagi nih, mati balas. Apalagi sikungannya nih sih. Ujiannya dasar jua apa? Balum balik tapinya nini. Nah, itu sebuting sudah di padang mahsyar. Wa annahum yaqifuna ala abwabil jannah. Mereka itu kena badirian di hadapan surga. Wa ya'bauna an yadkhuluha, kada mau masuk ke surga walau petugas-petugas kepolisian surga yang selaku KONI pusatnya adalah mereka tujuan. KONI pusat. Nah, ini mereka tujuan. Masuk, masuk nyawa ini, kadang-kadang masuk tak mau. Nah, hatta yadkhulaha abahum, kecuali abahku dan ibuku lebih duluan baru saya masuk. Nah, lalu abahnya umanya periksa paspor melewat neraka dulu. Lah bisa nih abahmu, anu, bapakmu, mamamu, ini mesti masuk neraka dulu, dia pesannya. Jarnya, kada mau kami, kada bapakku dulu lawan mamaku dulu. Jadi jar Tuhan, ayo panggil ha api itu, Allah Ta'ala tu jar orang keluar kada, ini bahasanya aja. Astagfirullah. Bahasanya aja nih keluar. Jadi diambil rupanya mamanya tadi masukkan masuk surga. Ini harinya di belakang, baadab bangatnya. Allah Tuhan leh maulahakan sabab urang masuk surga nang nyaman macam-macam. Sababnya masuk surga nang saling nyamanan, macam-macam Tuhan maulahakan sababnya. Wa ja'alna likulli syai'in sababa. Nah, ada-ada aja. Lalu faya'murullahu bi idkhali abaihi ma'ahum al-jannata bi rahmati. Ujar Tuhan, aku kasih sayang, ayo sudah, bawa abahnya umanya langsung ke surga aja. Kada usah neraka lagi dulu, kada usah. Ya kalau ngarannya nang memberi syafaat, ya kalau tah. Nah, ya. Qala alaihi wasallam, "Man ubtuliya min hadhil banat," Allah Subhanahu wa ta'ala alam Jibril. Bismillahirrahmanirrahim. Qultu wa qad warada, ya kah? Ya kah? Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kah? Fi mahwil khumul. Situ ya kah? Lain kah? Hah? Situ jua kah? Salah kalau lain kalau. Iya, ini jelas aja lah. Wa qad warada anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi mahwil khumul wa dzammi syuhrah ahadits katsiratun. Sesungguhnya pujian-pujian kita itu menyembunyikan kemuliaan kita. Keistimewaan-keistimewaan kita suruh disembunyikan. Nah, itu. Dan dicela kita itu bersinghaja membuka keistimewaan kita itu. Bersinghaja. Itu dicela. Nah, sabab kalau kita itu khumul, menyembunyikan keistimewaan kita, itu berarti kita menyelamatkan semuanya. Diri kita selamat, ya lah, tiada sombong, ujub, orang pun selamat, tidak menyembah kita. Entah. Jadi semua orang menyembah Allah, bukan menyembah kita. Hadisnya banyak banar yang menunjukkan kita itu khumul disuruh. Arti khumul itu menutupi kemuliaan, keistimewaan. Ma rawa Abu Umamah radhiyallahu anhu, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، يقول الله عز وجل، إن أغبط أوليائي عندي لمؤمن خفيف الحاذ، ذو حظ من الصلاة، أحسن عبادة ربه، وأطاعه في السر، وكان غامضا في الناس، لا يشار إليه بالأصابع، وكان رزقه كفافا، فصبر على ذلك، ثم نفض يده فقال، عجلت. Apa? Faqala, napa? Ajjalat kah? Maniyatuhu, qallat bawaqihi. Ya. Ajjalat, ya Allah, maniyatuhu. Hah? Ya. Summa nafada faqala, ya Allah, ajjalat maniyatuhu, qallat bawaqihi, qalla turatuhu. Ya. Sesungguhnya yang paling lapang dari wali-waliku. Ya kan? Bersama-sama aku. Yaitu seseorang yang beriman, khafiful haddi, sedikit punya urusan, sedikit punya urusan. Dzu hazzin minas salah, memperbanyak sumbahyang sunat. Inya kada tapi banyak urusan, jadi waktu banyak nang kosong, kawa sumbahyang. Ahsana ibadat rabbih, dia selalu menjaga kebagusan ibadahnya terhadap Tuhannya. Aghbara dzi timraini tanbu anhu a'yunun nasi law aqsama 'ala Allahi la abarrahu. Kada sedikit hamba-hamba yang rambutnya usang asik, batisnya berdebu, dia hanya mempunyai dua lembar, dua helai pakaian. Tanbu anhu a'yunun nas, lepas daripadanya pandangan-pandangan masyarakat. Kada dipandang oleh masyarakat. Tatapi jikalau ia meminta ujan umpamanya dengan menyambat wallahi ujan, niscaya langsung Allah maujanakan hari itu jua. Umpama. Pertama, urangnya rambut usang asik. Kada kawa nukar minyak jembol. Batisnya badabu, kada kawa basapatu. Badabu tu kan. Pakaian cuma salambar di atas, salambar di bawah. Munnya angin maniup, kalihatan nang batiga baranak mata. Mbahnya kada basalawar di dalam, kada bisa salawar. Manusia-manusia pabila baundangan luput terus, kada kena undangan, napa urang kada kenal lalu-lalu, dianggap urang ini kada ada kisah ini, kada ada artinya. Tapi ya kada ujan, inya nang badoa, baucap, "Wallah, mesti ujan hari ini," ujan hari. Daripada pangkatnya di sisi Allah kehebatnya. Artinya maksudnya ini urang nang mastur tadi, bukan nang masyhur. Cukup aja kita sudah percaya bahwasanya kisah nang kita baca dahulu hari apa itu, bahwasanya nang menyetir wali-wali itu adalah nang mastur. Nang mastur itulah presidennya, nang masyhur itu anak buahnya aja. Dan nang mastur itu adalah urangnya di hutan, sehingga inya itu garing kada ada nang maubati. Minum hanya banyu hujan, makan rumput-rumputan. Ibadah non stop. Ini nang manyetir wali-wali nang katuju saruan, nang katuju di kampung, katuju di kota. Nah, itu ya, laulal mastur ma burikal masyhur. Jar Guru Bangil, satahu aku, nang paling hebat-hebat itu adalah muridnya Hasan Genggong. Hasan Genggong ini muridnya apabila sudah selesai pengajian tidak diberikan tinggal di kampung. Semua diandak di hutan-hutan, di sana, di sana, di sana. Gawian ibadah haja, nang dimakan pucuk kayu-kayuan situ, nang dikinum banyu hujan atau banyu ada keberujan di situ, ada sungai-sungai. Itu aja, ibadah aja. Hah? Lamunnya mati, Allah Ta'ala nang mengurus mayatnya. Kadada kuburannya. Nah, itu hampir semuanya murid Hasan Genggong nang kaya itu. Inilah jar sidin nang bujur-bujur berfungsi di Indonesia. Guru Bang ya. Kalau dilihat kemungkaran nang ada di sini sudah hancurnya terdahulu pada negara nang lain, tapi karena banyak tungkat-tungkatnya di Indonesia ini gitu. Itu di antaranya nang urang bisi pesantren dikuya sidin. Ada nang kada bisi pesantren pulang, banyak jua sidin menguya. Nang kada dikenal urangnya, nah itu nang harayan nang pina dikenal-kenal ini di bawah oleh nang kada dikenal. Nang masyhur itu pangkatnya di bawah daripada nang mastur. Nang mastur itu nang tinggi pangkatnya. Sehingga nang maatur nang masyhur ini, nang kada masyhur nang maatur kini, kini, kini. Laulal mastur ma burikal masyhur. Ma tiada burikal masyhur. Di Makkah pian bisa kalo mendangar guru. Jaka kada nang di bawah jabal itu jar, insya Allah urang kada tahu untuk jalan. Siapa nang bikin tu? Ali Maliki itu masyhurnya luar biasa di zaman itu. Ali Maliki lawan Alwi Maliki. Ya Allah lah, nang paling hebat itu seumur Hamdan iya. Ujarnya Ali Maliki napa guru? Aku dibawa kadang nang Jabal Ka'bah. Nang Jabal Ka'bah tu kada dikenal urang sekali. Kan tahu kan ini itu guruku itu nah nang kada dikenal itu, itu guruku namanya. Urang menyangka aku nang hebat, padahal itu nang hebat. Aku di bawahnya itu aja sih. Coba. Hah. Nya nang pina nang kada bawa, kada nang kada pina kada tapi bapamur nitu nang hebat. Nitu nang maatur nang. Urang kada ada urusan nang masyhurnya, urusannya banyak kada. Banyak nang masyhur ini banyak urusan. Nang kada masyhur itu sedikit urusan. Nah, hadis kudsinya nang paling parak lawan diaku, nang kada tapi banyak bisi urusan. Nah, bisa. Inna aghbattal awliya'i indi lamu khafiful haddi. La mu'minun khafiful haddi, artinya kada banyak urusan. وروى معاذ بن جبل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن يسيرا من الرياء شرك. Pokoknya sedikit ja, tapi ria ngarannya syirik jua. Habis ya. Artinya baibadah itu karena makhluk. Jadi ujar guru, apabila kita handak baibadah itu dulu Tuhan nang kita hadirakan. Sesudah hadir Tuhan, hanyar menyambah. Lamunnya balum hudur, pasti tasambah makhluk, di antaranya diri kita nang disambah. Apabila nang dihadirakan itu diri kita, maka nang disambah itu kita. Apabila nang dihadirakan itu sasawatu, maka sasawatu itu nang kita sambah. Oleh sebab itu, musti hudur Allah dulu dihadirakan, sesudah hadir Allah, hanyar kita menunduki Allah itu. Entah dihadirakan dulu. Iya, nang lalu nang bang dulu. Qomat dulu. Ya kala? Ya kala? Lillahi ta'ala. Ya, sunat kalau itu. Nang usalli lah. Lillahi ta'ala. Supaya ingat menghadirakan dulu. Hanya Allahu Akbar lah. Nah, apa lagi? Itu menghadirakan dulu. Arti menghadirakan kan kita nang maingatakan. Lamun Tuhan itu sudah hadir aja. Sudah hadir nang dasar ngaran sidin gin sudah. Wa antar raqibul hadir. Raqib iya, hadir iya, ngaran Tuhan jua. Nah, itu tadi lah. Inna yasiran minar riya syirkun. Apabila kita itu maunting si makhluk, termasuk surga. Surga itu makhluk jua lo. Hah? Banyak menghadirakan surga dulu. Lalu saya aku sembahyang supaya dapat surga. Surga itu apa? Makhluk kada? Nah. Makhluk lah. Urang bahari sampai diuji Tuhan handak sembahyang, lalu dibukakan hijab melihat lalu surga. Surga melihat lawan isi-isinya melihat lah, lawan rumah inya nang di surga kelihatan. Handak sembahyang ya manangis, ya Allah, ulun handak ridho pian aja, kada handak nini, tutupiakan ya Allah. Ulun takutan musia maunting surga nini, ulun Allahu Akbarnya ni Allahu Akbar karena surga. Minta tutupiakan lawan Tuhan. Sampai di situ ada di antaranya orang bahari di dalam manakib-manakib aulia itu. Daripada orang tu ikhlasnya ibadah diuji sampai kaya itu, kada mau. Wa inna man ada awliya Allah faqad barazallah bil muharabah. Barang siapa mamusuhi akan wali-wali Allah, maka sesungguhnya ia itu berperang nyata-nyataan terhadap Allah. Karena wali itu adalah mazharnya Allah. Jadi baraza di sini. Asal mana orang perang bahari kan main batungkih, pada-padanya di dalam wadah. Lalu sikung keluar dari wadahnya, dari kemah, nang di sana keluar jua dari wadah kemah. Paham lah? Itu mubarazah ngarannya. Nah, jadi Allah itu ada mempunyai mazhar, yaitu wali-walinya. Apabila mamusuhi, mamusuhi, mamusuhi apa aja ya, mamusuhi itu? Mamusuhi, artinya ya, mamusuhi. Itu sama lawan memerangi Tuhan bataterangan. Wa innallaha yuhibbul atqiya al akhfiya. Nah, nang paling dikasihi Allah orang-orang nang takwa, nang menyamarakan dirinya. Menyamarakan dirinya. Nah, ini ngalih nih. Nang undang bapadah acan banyak. Kalau ratik lagi acan. Nah, itu. Maka banyak banar nang menyamarakan diri ini. Hah? Wah, di dunia wadah ujian. Jadi nang paling tinggi pangkat di sisi Allah, orang nang takwa-takwa itu, yaitu orang takwa nang paling menyamarakan dirinya. Nang orang itu kada tapi tahu ketakwaannya. Hah? Di atas itu tadi jar urusan kada banyak. Ya kalo? Mengerjakan ibadat itu orang sudah guringan. Di situ inya bahimat. Ya lah, hadis yang dahulu tadi. Ya lah. Hah? Sehingga kalau ada upacara-upacara jarang kena undangan. Banyak lepas. Bisa banar inya itu apa, menyamar-nyamarakan tuh bisa banar. Bisa. Alladzina idza ghabu lam yuftaqadu, apabila inya itu tiada hadir, urang kahada mencari jua. Wa idza hadaru lam yud'au, apabila inya hadir, kalau pang dikiau urang, dicari urang, kada jua. Artinya dikiau, nah, kasia-kasia, kada jua. Waalaikumsalam. Kada. Walam yu'rafu, dan urang kada tahu pang lawan inya. Padahal qulubuhum masabihul huda. Hati mereka itu adalah cahaya-cahaya yang langsung mengatur dengan nyata. Yakhrujuna min kulli ghabra'a mudlimatin. Mereka itu yakhrujun ay yanjuna, keluar selamat mereka itu dari setiap ghabra'a, fitnah-fitnah, mudlimatin, yang seperti malam yang gelap. Artinya kada umpat talibat nang macam-macam repot, kada talibat nang macam-macam gabut. Inya kada banyak urusan. Mun banyak urusan, nah, gabut banar. Nah, wa rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi hadisi alladhi sawwaha fihi bismi Uwaisin al-Qarani. Qarani. Alladhi nawwaha, ya lah. Nawwaha. Nah, artinya mengesahakan. Wa asyada bi dzikrihi, ya kan? Asyada, ya kan? Bi dzikrihi, menyatakan. Wa nabbaha ala azimi amrihi, radhiyallahu anhu, annahu qala. Ini seseorang makhluk Allah, umatnya Rasulullah, Uwais Al-Qarani. Bainama nahnu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, guru lihat. Ujarnya Abu Hurairah, sedang kami para sahabat duduk di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fi halqatin min ashabih, di lingkungan, di golongan sahabat-sahabatnya, idh qala, Rasulullah langsung bersabda, "La yusalliyanna ma'akum ghadan rajulun min ahlil jannah." Besok pagi akan ikut sholat bersama-sama kamu di sini seorang laki-laki yang ahli surga. Ini. Qala Abu Hurairah. Ujar Abu Hurairah, "Fatami'tu an akuna dzalikar rajula." Aku ingin aku laki-laki itu. Nah, ini. Faghadautu, maka aku berpagi-pagi datang. Fasallaitu, aku salat pas di belakang Rasulullah. Oh. Khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa aqamtu fil masjid. Selesai salat, orang pada pulang semua, aku tidak akan pulang. Aku duduk terus menunggu pernyataan. Rasanya tidak ada orang lagi, yang tinggal hanya aku sendirian. Rasanya, iya, akulah sudah orangnya. Hatta insarafan nasu ay kulluhum. Fabaqitu ana wa huwa sallallahu alaihi wasallam. Maka yang tertinggal hanya aku dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fabainama nahnu kadzalik. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diam. Nggak ada satu kata pun. Nah, di masa itulah datang seorang laki-laki. Aswadu, orangnya tidak begitu putih. Muttazirun, orangnya make cuma sarung. Artinya tapih. Yang dibikin sarung bihirqatin, dengan tapih yang tidak memakai jahitan. Murtadin bimirqa'atin, berselendang dengan selendang yang bertambal-tambal. Faja'a, dia masuk ke masjid, datang, hatta wada'a yadahu, sehingga dia menghantar tangannya di dalam tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fi yadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersalaman ya kita lawan Rasulullah. Summa qala, lalu dia berkata, "Ya Nabi Allah, ud'ullah li bisyahadah." Hai Nabinya Allah, tolong saya doaakan supaya mati beriman, mati syahid. Fada'an Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu bisyahadah. Rasulullah itu dapat izin berdoa, mudahan ikam mati syahid. Wa inna lanajidu minhu rihal miskil azfar. Dan waktu itu, kata Abu Hurairah, aku mencium di badannya itu adalah bau daripada minyak wangi yang dinamakan misik. Apa? Kasturi. Al-azfar, ya kan? Artinya yang paling harum. Faqultu, kemudian dia itu pulang. Pulang, laki-laki itu bulik. Sesudah keluar dari masjid, aku tanya, "Ya Rasulullah, ahuwa huwa? Apakah ia itu yang kemarin sambian bilang orangnya orang apa? Surga?" Qala, "Na'am, yes," katanya Rasulullah. Napa ada Abu Hurairah luput sama kok. Luput sama kok. Luput apa kalinya? Inya munnya luput kada kana. Ahuwa huwa? Qala, "Na'am. Innahu lamamluku bani fulan." Ikam tahu, hai Abu, badapatkah lawan Nabi orangnya? Badapatkah lawan Nabi tak? Uwais ini badapatkah? Napa artinya? Sahabat artinya. Sahabatnya ada nang madahakan tabi'i, ada nang madahakan tabi'i. Ah, itu. Nah, ini menurut hadis ini sahabat. Jadi kita jangan macam-macam gara-gara Uwais bakalahian. Hanya karena ada nang madahakan sahabat, tabi'i, ada macam-macam. Seperti Nabi hadir, ada madahakan Nabi, ada nang wali. Nah, membicarakan itu aja, baik baca Quran daripada berbicara macam-macam. Ini lain sudah, lain masanya bicara-bicara. Ini sekarang masanya beribadah. Liya'budun yang penting. Sudah. Hah? Beulah rumah aja mun pandernya aja, pandernya aja pabila tuntungnya. Ya kan? Mun pandernya aja pabila tuntungnya. Munnya gawi iyanya kelihatan. Kemudian ujar Nabi, kam tahukah, ini orang masih abit lagi oleh bubuhan si anu. Artinya masih jualan lagi, balum merdeka. Qultu, afala tashtari fata'tiqahu? Ya Nabi Allah, apa sampian kada manukari lalu pian merdekakan? Faqala, wa anna li bidzalik? Macam apa aku melaksanakan itu? In kana Allah Ta'ala yurid an yaj'alahu min mulukil jannah wa sadatihim, ya Abu Hurairah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala lah yang menghendaki dia menjadi raja dalam surga dan menjadi pembesar di surga. Hai Aba Hurairah, inna li ahlil jannah mulukan wa sadatan. Abu Hurairah, surga itu ada mempunyai raja-raja, ada mempunyai pembesar-pembesar. Wa inna hadzal aswada asbaha min mulukil jannah wa sadatin, ya Abu Hurairah. Sungguhnya orang yang tidak begitu putih ini, jadilah ia daripada raja besar di surga dan pembesar-pembesarnya. Innallah azza wa jalla. Bukannya artinya nang sadah aja muluk, bukan artinya nang apa itu namanya, duta besar luar biasa, bukan. Muluk sama sekali. Hai Aba Hurairah, innallah azza wa jalla yuhibbu min khalqihi al-asfiya'a, al-akhfiya'a, al-abriya'a, al-atqiya'a, asy-sya'ithata ru'usuhum, al-mughbarrata wujuhuhum, al-khamisatu busunuhum, al-khamisata butunuhum min kasbil halal. Alladzina idza sta'dzanu 'alal umara lam yu'dzan lahum. Abu Hurairah, sesungguhnya Allah Azza wa Jalla sangat mencintai sekali makhluknya yang bersih tetapi menyamarkan dirinya. Kesuciannya itu ditutupnya sehingga orang banyak tidak tahu bahwa dia ini orang suci. Dan orangnya itu adalah sangat bakti, sangat takwa, tetapi dia sembunyikan kebaktian dan ketakwaannya itu sehingga manusia tidak tahu. Akhirnya sampai rambut di kepalanya itu tidak lagi berminyak dan kakinya pun berdebu, tidak lagi makai sepatu top atau babalikannya bot yang kumpang kampis parut mereka itu karena mencari yang betul-betul halal. Tandanya apabila mereka itu minta izin ada urusan ke pemerintahan, niscaya tidak diberi izin karena orang tidak mengenal, belum tahu dia. Wa in khatabun mutana'imati lam yunkah. Lamun mereka handak kawin lawan putri atau lawan apa itu namanya, ratu, atau lawan apa itu, ya, niscaya urang ketawaakan. Munnya badatang ditawakan urang. Nah. Wa in ghabu lam yuftaqadu. Sekiranya mereka itu tidak hadir di majelis, orang tidak repot juga mencarinya. Wa in hadaru lam yud'au. Jikalau mereka hadir, orang tidak memperhatikan juga. Wa in tala'u lam yufrah bi tal'atihim. Andai kata mereka itu naik di atas podium, orang tidak gembira juga. Wa in maridu, lamun mereka itu sakit, lam yu'adu, satu pun tidak ada yang ingin menziarahinya. Wa in matu lam yusyhadu, lamunnya mati, urang kada menyaksiakan kematiannya. Faqalu, ya Rasulullah, kaifa lana birajulin minhum? Wali yang besar begitu ada jugakah di kalangan kita sahabat ini? Qala, ujar Nabi, ada, dzalika Uwais Al-Qarani. Itu Uwais Qarani itu. Nang jadi tambah bahkan jualan, bisa dijual-jual badannya itu, masih abid. Itu nang. Hah? Qalu wa ma Uwais Qarani? Apa itu Uwais Qarani? Ham, sampai kada nang tahunya. Padahal sezaman ini. Kada tahu. Qala, ujar Nabi, kalu ikam manakunakan kulitnya, bentuk badannya, asyhalu, huwa asyhalu. Matanya itu biru. Dzu suhubatin, rambutnya merah bercampur kuning. Ba'idu ma bainal mankibain, antara jarak dua bahunya ini lebar. Mu'tadilul qamah, tinggi tidak, randah tidak. Adamu, hitam tapi manis. Artinya mimnya bertasydid, hitam manis. Hitam manis. Syadidul udmah, nah itu, bersangatan hitam manisnya. Daribun bidzaqanihi ila sadrih. Seumuran dia itu menurunkan dagunya ke dadanya. Artinya kada bisa menungak, orangnya menunduk terus. Kaya arwah Kai Zainal Ilmi. Nah, ya kan? Nunduk aja. Ramin bi بنظره إلى موضع سجوده. Kalau dia membuka mata tidak bisa liwat daripada tempat sujud. Itulah pandangannya, baik berdiri maupun berduduk. Kada bisa limpat pada tempat sujud. Bah ini kan ngalih mintu aja nah. Mintu aja duduk, berdiri mintu jua, berjalan mintu jua. Enggak handak limpat ke situ kan. Ininya lah. Tahan orang ini. واضع يمينه على شماله, senantiasa, nang jadi senantiasa kan fi'ilnya isim fa'il tu pang, tufidud dawam, senantiasa mahantar tangan kanan di atas tangan kiri seperti orang sumbayang, bakiam. يتلو القرآن, inya itu gawiannya Quran dibaca. يبكي على نفسه, inya itu manangis dirinya jua, kadada mikirakan urang. ذو طمرين, pakaian cuma dua lembar bisi. لا يؤبه له, tidak diperduli orang. متزر إزار صوف ورداء صوف, cuma yang dijadikannya tapih dan dijadikan selendang adalah bulu. مجهول في أهل الأرض, orang di bumi satu pun tidak kenal. معروف, tapi kalau orang di langit semua kenal, ini adalah wali besar. لو أقسم على الله لأبره, kalau dia yang membaca doa, apalagi memakai anu, kabul. ألا وإن تحت منكبه الأيسر لمعة بيضاء. Cirinya Uwais itu adalah di bawah bahunya yang kiri, artinya di ketiak yang kiri ada bundaran yang putih. ألا وإنه إذا كان يوم القيامة قيل للعباد atau عباد ادخلوا الجنة. Perhatikan apabila hari kiamat Allah memanggil, "Ai urang-urang masuk surga, silahkan masuk surga." Adapun Uwais, يقال القرني, قف, Uwais, kamu jangan duluan masuk surga. قف فاشفع, maka kamu berikan syafaat siapa yang kamu ingin bawa masuk surga. Yuk, bawa kiaui aja ikam, siapa aja kiaui, kula kah kada kah, jiran kah kada, kiau. Sajaman kah kada, pokoknya kuat kiau. فيشفعه الله في مثل عدد ربيعة ومضر. Maka yang dibawanya masuk surga sakadar bilangan kabilah Rabi'ah dan Mudar nang paling banyak bisi prajuritnya. يا عمر يا علي إذا أنتما لقيتماه فاطلبا إليه يستغفر لكما يغفر الله لكما. Hai Umar, hai Ali, apabila nanti kamu berdua ketemu, maka cariilah supaya dia membacakan kepada kamu yang berdua, supaya dia memintakan ampun, itu aja. Artinya minta doakan supaya dapat keampunan Allah, inya yang memintakan doa lawan Tuhan. Itu artinya datang kepada urang wali itu kadada lain tujuan supaya dapat keampunan Tuhan. Itu aja. Itu aja, jangan banyak-banyak macam-macam. Lalu وذكر بقية الحديث. Akhirnya dalam hadis itu ketemu Sayyidina Ali dan Sayyidina Umar. Tadapatnya di hutan pula. Di hutan. وفي حديث آخر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يكون في أمتي رجل يقال له أويس القرني يدخل في شفاعتي عدد ربيعة ومضر. لو أقسم على الله لأبره. فمن لقيه بعدي فليقرئه مني السلام. ثم سئل عن علامته فقال: هو رجل أشهب. Ya kan? Hah? Ya, rambutnya merah bercampur kuning, أشحل matanya. Napa tadi? Biru. ذو طمرين, pakaian cuma dua lambar, أبيضين, warnanya putih. له أم, nang masih badapat inya cuma umanya, abahnya mati badahulu. Artinya bakasnya apa, nenek? Yatim. وقد كان به بياض, dan adalah di badannya itu ada setitik penyakit campah kudung di ketiak. Ya tadi. فدعا الله عز وجل فأذهبه عنه إلى مقدار دينار. Asalnya di awaknya itu sebukuan penyakit campah kudung itu. Lalu inya berdoa lawan Tuhan, baik tinggal sedikit di ketiak. Illa miqdar dinar au dirham. La yu'bahu, tidak diperduli orang. Lahu, baginya, majhulun fil ardi, tidak dikenal oleh orang dunia. Ma'rufun fis sama, orang langit yang kenal. Wa kana qad balagha min syiddatil khumuli wa nihayati dha'fih, annan nas kanu yaskharuna minhu wa yastahzi'una bihi wa yu'dzunahu. Sampai-sampai daripada limpat tidak dikenalnya dan daripada bersangatan, artinya inya itu lemah, bahwa manusia-manusia itu selalu meulu-ulu, menghina maki, mencela caci lawan inya, bahkan sampai menyakiti badannya berdarah-darah. Wa yarawna fihi ahliyatal khida' wat taghash, sampai dituduh ini adalah penipu besar, ini adalah pencuri. Wa yansibunahu ila dzalik, sampai menjadi gelar. Faqad ruwiya fi dzalik annahu dafa'a ila ba'di fuqaha'il Kufah thawbain. Riwayatnya, dia diberi oleh sebahagian ulama Kufah akan dua helai pakaian. Wa kana yujalisuhu, dan adalah Uwais ini ikut duduk di majelis ulama ini. Fanqata'a an mujalasatihi. Maka ada uzur, Uwais tidak lagi hadir di majelis. Li ajli, uzurnya karena Uwais ini pakaiannya kadada, telanjang. Faraddahuma alaihi ba'da an akhadhahuma minhu. Dibulikakannya Uwais kepada seorang ulama tadi barian nang dua lambar tadi. Wa qala innan nas yaqulun min aina lahu hadzani thawba. Ujarnya si Uwais, nang jadi ulun indah dibari, urang manakuni, di mana nyawa manyuntan pakaian nang dua ni, padahal pian nang mambari. Han, tura min khida' man khada'a alaihima. Tura man khada'a alaihima. Dicari-cari orang, ya kan? Siapa-siapa nang menipu ia karenanya. Hanya dicari orang siapa nang kahilangan tapih, siapa nang kahilangan selendang. Sabab ini maling ada babaju hanyar. Wa kana fi dzalikal waqti yujalisul fuqaha. Di waktu itu dia masih mahajatakan lagi ilmu. Jadi dia duduk di majelis ulama. Artinya di majelis ulama, majelis ulama aja. Di majelis pengajian. Di majelis ulama kita sangkan anu, bubuhan kaya Hasan Basri lain. Wa yudhiru linnas, dan waktu itu masih berkumpul lawan manusia. Umbah inya masih mengaji pang mulai berkumpul lah. Wa dzalika qabla an yu'rafa bi rif'atil qadri, dan waktu itu pulang balum Nabi balum manyataakan jua pangkatnya itu tinggi. Wa dzatil khatar sama. Wa tanwihi umaru, wa tanwiyati umara, wa tanwiyati, dan balum lagi memuji-muji, menyebut-nyebut Sayyidina Umar alal mimbar. Ya kan? Imbahnya sudah Sayyidina Umar menyataakan Uwais tu di mimbar di padahan urang besar, lo tahuan ya lah. Falamma ra'a annan nas arafuha lahu, tatkala dia tahu, nah, katahuan urang am aku, jarnya. Araba minhum atau hariba haraba boleh dua. Lalu dia selalu apa? Hah? Anu, berjauh. Wastakhfa minhum, dan menyamarkan dirinya. Hah? Wa labbasa amrahu alaihim bi ri'ayatil ibil. Lalu inya itu jadi pengembala onta. Nah, menutupi kemuliaannya dengan menjadi pengembala onta. Wa ghairi dzalik, dan lain-lain pekerjaan lagi. Wa qila li Umar radhiyallahu anhu lamma sa'ala anhu qaumahu, "Ma fina akhmalu minhu dzikra." Tatkala Sayyidina Umar menanyakan akan Uwais kepada bubuhannya, ujar bubuhannya, "Tidak ada pada kami nang paling, artinya tersembunyi sebutan daripada Uwais itu." Falamma laqiyahu wa Ali, tatkala Sayyidina Ali, Sayyidina Umar menemuinya di hutan, wa sa'ala man huma, kan mintu ujar kaum kulawarganya, "Ulun bisi kula Uwais ini sangat, sangat supan malu banar. Malah ulun berdoa mudahan Uwais ni lakas mati aja, sabab sakulawargaan marasa malu bisi Uwais." Daripada Tuhan menyambunyiakan itu sampai kulawarganya mendoakan mudahan mati aja sudah. Sebab malu bisi Wais nini. Sampai kulawarganya pulang mauluakan. Siapa-siapa nang melihat Uwais lalu mahamput lawan batu, unda upah lawan makanan, gulaan. Napa ada kananakan pabila ada Uwais di kampung, pada-padanya mancari batu nang ganal dapat banyak gulaan, nang batu halus sedikit, pada-padanya bagagonol mahamput. Ujar Uwais, amun ikam anak-anakku barataan handak mahamput aku jua, tulung anu batu nang halus saja pung. Kada, amun halus ulun dapat gulaan dikit. Ulun handak banyak dapat gulaan. La ilaha illallah. Begini Allah mauji walinya. Allah mauji walinya begitu. Lamun nafsu kada mau, nafsu nang supaya nang wah, paribasanya disambah urang semunyaan sampai ka lalat menyambah paribasanya itu nafsu, kemauannya begitu. Tapi kada. Mbah di mana inya sekarang? Wah, inya pun sudah kasasupanan dan kami supan jua, inya di hutan. Di hutan mana? Ujar Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, ulun kada tahu jua. Pokoknya masuk Sayyidina Ali, Sayyidina Umar ke hutan, terdapat. Nah, ini Tuhan maatur. Rasulullah, apabila ikam terdapat kena, pintakan lawan inya supaya inya mendoakan bila dapat keampunan. Tuh, pas kalo. Nah, lalu terdapat, imbah terdapat dilihati tunduknya pas, tangannya, kulitnya, apanya pas lah. Tinggal lagi ditakuni, "Siapa namamu?" Ujar nang berdua, Sayyidina Ali, Sayyidina Umar. "Abdullah." Artinya hamba Allah. Semua orang hamba Allah. Nama yang disebut mamamu siapa? Ya, Uwais ya. Nah, aku disuruh, aku ini sini, Umar, ini Ali, suruh mencari ikam, minta bacakan doa supaya ikam membaca doa, mudahan aku diampuni Tuhan. Lain ulun tu jar, Uwais banyak. Banyak Uwais, lain ulun sampai begitu. Ujar Sayyidina Umar, Rasulullah memadahakan tandanya ikam ada campah kudung sabigi di sini. Coba buka. Jaka kada Rasulullah nang menyambat tu ja ulun kada purun membukakan katiak di hadapan pian ini. Ayu nah bukakan katiak. Pas lo kada kawa bakulin lagi ya. Nah, pasan Rasulullah kepada aku, apabila terdapat ikam doakan mudahan aku supaya napa? Anu diampuni Tuhan, lakasi doakan. Rasulullah kan ucap, jaka kada Rasulullah ulun kada wani jua, ayu aja ulun nang takutan jua baca doa ini aja, kalau pina harat banar rasa urang, kalau pina pahebat kena, ayu nah, ayu nah. Sudah, imbah itu ujar Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, kita badapat di mana pulang? Ujarnya Uwais, mudahan di akhirat aja kena. Ini bukan masanya kita badadapatan. Ini zaman fitnah. Nah, apabila kita sering bertemu, banyak serangan-serangan. Ini lain masanya, ujarnya Uwais. Lalu inya masuk ke hutan, ini bulik habis. Sayyidina Umar, Sayyidina Ali belum madahkan, ada kita bisi saudara kita hebat ini, itu yang megang keamanan dan sebagainya, macam-macam ya. Jadi kalau inya ini baca doa pasti terjadi, bilang, itu lalu ini pejabat, pejabat, ini pejabat nang mau memakan ini pejabat. Handak badapat urang rawa, urang nang utang urang. Oh, itu. Wa akhirnya terjadi perang antara Islam lawan kafir. Urang Islam nang berperang tantaranya dikit. Kada cara kita Indonesia banyak banar kan tantara ini. Banyak banar waktu nang hari ABRI tadi pang melihat di TV. Wah, banyak banar jua ini. Uma, banyak banar. Sedikit waktu itu. Kanapa nang sedikit menang? Nang sedikit maka menang. Ajaib. Sekalinya ngini Tuan Wali umpat. Oh, habis menembak jua kajar. Itu menembak tu kan mengetek banar aja. Mengetek itu bisa ai. Ngetek banar aja. Acungakan ketek. Menang. Tahu berataan tantara ini sababnya jadi menang, tahu berataan. Limbahnya tahu tantara ini, lalu lawan Tuhan, ya Allah, ulun takutan ketahuan urang, mati. Pabulikannya itu mati. Inya Inya kada dapat ketahuan urang tu, handak mati inya, handak mati inya. Han. Nah itu mati ditanam. Bari tanam diandak ya batu ciri nah bulik ka kampung. Di kampung urang banyak tahu kalo bahasa Umar pejabat mau makan sudah. Ya kan? Ai mati arti sudah. Ini kita berperang menang lantaran inya, tapi mati ditanam di mana? Situ ada kah cirinya? Ada. Datangi kan ada, batunya kan ada lagi. Ditabuk pulang seberapa hektar ya kampung urang macam ini, kan ada lagi. Dasar Tuhan bujur maaturnya, kan ada lagi di situ. Nah, terus karena sampai ada amalannya, Fatihah dan sebagainya, maamalakan sampai malam Jumat bacaan itu, banyak yang mimpi, wais jadi amalan itu. Gasan betetangguhan, gasan betetangguhan aja anak urang hilang nah, ada, tapi balampah dulu malam Jumat baca lampahannya sampai ke dapat wais, dan situ tamat ampih inya urang lampahan tu bila didapatnya ampih. Kada cara sembahyang pang terus saja. Uwais Qarani. Bah, hanya gampang anu sampai tamimpi dapat Uwais tu, tantu ruh waktu itu tu tabagus jua tah. Hah? Uwais Qarani sampai ke itu ada. Kemudian, falamma laqiyahu huwa wa Ali radhiyallahu anhu, qala ra'i ghanam wa ajiru qaumin wa satara dzikra Uwais. Falamma sa'alu an ismihi qala Abdullah, ya kan? Falamma sa'alu an ismihi alladhi sammat bihi ummuhu imtana'a an yujibahu an dzalika, falamma akhbarahu bi sifati Nabi, bi wasfin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahuma arafahu bidzalika lamma asa an yakuna ghairi, ya kan? Boleh jadi nang lain artinya. Falamma qala lahu akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna tahta mankibikal aisari, mankibikal aisari lum'atan bayda wa talaba minhu an yuwaddihaha lahuma lam yajid buddan. Kada ada jalan lain lagi min an yuwaddihahuma lahuma wa yuwaddihaha lahuma. Wa dzalika wallahu a'lam liyurihuma ru'yata aini sihhati qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sidqahu, ya kan, fi ikhbarihi bil ghaib. Wa dzalika amrun wajibun alaihi wa illa fala'allahu kana yaf'aluhu masih ba'ala sanama kama fa'alahu fi kulli syai'in su'ila anhu. Tsumma ba'da dzalika lamma sa'ala Umar radhiyallahu anhu an yaltaqiya ma'ahu wa yaj'ala dzalikal mawdi'a mi'adan bainahu wa bainahu, qala ya amiral mu'minin la mi'ada baini wa bainak la a'rifuka wa la ta'rifuni, tsumma dzabahal ibila ashabi wa khalla 'anir ri'ayah. Artinya dianjurnya apa? Kambing tadi, ya kan, anu unta tadi, lapasnya kalau lagi marah orang tepiannya, assalamualaikum, dadah. Sudah mun tidak dapat aja orang mencari lagi kena. Itu pang. Wa kadzalika fa'ala ma'a Haram bin Hayyan radhiyallahu anhu wa lamma laqiya bi syatil furat, ya kan? Entah. Wa waqa minhu at-ta'arruf. Qala lahu hadditsni bi haditsin an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahfazuhu anka. Qala lahu la uhibbu an aftaha hadzal bab ala nafsi. La uhibbu an akuna muhaddisan wala muftiyan wala qadiyan. Wala panguluan. Falamma faragha min al-kalam alladhi kana bisadadihi, sa'alahu mudawamatal ijtima' bihi fa'aba. Famtana'a faqala lahu, la araka ba'dal yawm tatlubuni wa la tas'alu anni, intaliq anta hahuna hatta antaliq ana hahuna. Tsumma ba'da dzalika ijtahada fi talabihi wal bahsi anhu falam yaqa' lahu ala khabar. Min ajibi amri an haqqaqallahu ta'ala lahu hadzal hal min at-takhaffi wat tasattur wa atammahu lahu ba'da mautihi ma'a ma azharahu bi sawabiqil ayati wal ibar. Hina idzin qala Abdullah bin Maslamah, ghazawna Adzarbaijan. Adzarbaijan nama tempat. Zaman Umar bin Khattab. Wa ma'ana Uwais al-Qarani. Lamma raja'na marida, fa mata, fa nazalna, fa idza qabrun mahfur, wa ma'un maskub. Nah, imbahnya mati kuburnya sudah ada setiap. Lawan banyu, lawan apa, komplit. Wa kafnun wa hanutun, komplit sudah di situ. Datang di surga, fa ghasalnahu, wa kafannahu, sallaina alaihi, wa dafanna, fa qala ba'dun, law raja'na fa 'allamna qabrahu, fa raja'a, fa idza la qabra wa la athar. Ya kah? Nang dibaca tadi, ya itu, ya ini Arabnya. Qultu wal hikayat wal athar fi madhil khumul wa dhammil izdihar akthar min an ya'ti 'alaiha al-hisar. Qad awrada katsiran minha al-a'immatul musannifun fi hadzal ilm. Falyutalib dzalikal murid mustamiddan min Allah ta'ala husnat taufiq wat ta'yid. Ta'birul mu'allif rahimahullah ta'ala hahuna bid dafni wal ardi wan nabat wan natan min muluhil isti'arat. Ya, daripada isti'arat malihah dan bahasa balaghah nih. Ma nafa'al qalba syai'un mislu uzlatin yadkhulu biha maidana fitnah. Pokoknya untuk membersihkan hati dari kotorannya tidak ada sesuatu yang paling cepat dan mujarab selain daripada kita itu bauzlah tetapi berpikir. Di dalam beruzlah itu isinya tafakur. Itu nah, jadi pasti ada kita punya waktu manyandiri isinya tafakur. Tafakur itu macam-macam, ada tafakur nikmat, ada tafakur samawat wal ardin, ada tafakur dosa kita, ada tafakur, ya, nikmat Allah dan macam-macam itu. Nah, itu pasti ada kita itu sehari semalaman ada menyendiri tafakur. Itu untuk obat yang paling mujarab dan cepat membersihkan diri. Seperti katanya, "Ma nafa'al qalba syai'un mislu uzlatin." Tapi yadkhulu biha maidana fikratin. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Iya, kan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Muhammadin. Masya Allah, la quwwata illa billah. Ampun, maaf.